Bonjour à tous, bienvenue sur la chaîne How to Draw. Aujourd'hui, je vais vous apprendre à dessiner le personnage Harold. Donc, on va commencer par les contours. Donc, les cheveux qui sont un peu dans le vent. Voilà. Voilà. L'épaulette pour finir. Voilà, une fois qu'on a les contours, on va prendre un feutre ou un crayon plus fin et on va dessiner l'intérieur. Donc les cheveux, il y a quand même beaucoup de mèches, hein, donc faut y aller quoi. Voilà. C'est un personnage qui a beaucoup de mèches sur plusieurs niveaux en plus, donc c'est pas pour faciliter la tâche. Voilà, on prend son temps. Ensuite, je vais juste finir les cheveux ici. Voilà. Une fois que c'est fait, on va tracer les contours du visage. Alors il a un visage assez fin quand même. Donc on remonte jusqu'en haut. Ça va nous permettre de placer les oreilles. Voilà. L'autre oreille au même niveau. Voilà. Définir les limites des épaulettes. Fameux dessin qui est à l'intérieur. Voilà. Un trait de couture. Voilà, j'ai un peu raté là. Il faut à peu près respecter la même épaisseur. Donc il y a des coutures ici. Voilà, c'est ça. Des épaulettes renforcées par du cuir. Donc, une petite croix. Voilà. Donc les cheveux qui dépassent un peu ici. Ouais, c'est net. Voilà, donc on y va. Quelques traits. Voilà, ça c'est fait. On verra pour les détails après. Maintenant, déjà on va épaissir les épaulettes ici et ici. Voilà.
Maintenant, ce qu'on va faire, c'est travailler son visage. Donc, on va commencer à placer les sourcils. Ça commence à être un peu plus intéressant. Voilà, donc ça remonte. On fait la même chose de l'autre côté. Voilà. D'ailleurs, je remarque une erreur. Celui-là, il est trop court par rapport à celui-là. Celui-là, il est trop court, donc on va l'allonger. Voilà. Le nez en forme de patate. Les yeux. Voilà. Alors, les yeux, on va les épaissir parce que ils seront comme ça plus marqués. On va reprendre notre pointe fine et finaliser les yeux. Donc une petite courbe en dessous, une autre de l'autre côté, le regard, un rond. On fait la même chose. Voilà. Les détails, pupille, pupille, reflet ici, un autre ici. Voilà. Ensuite, il a des petits, je sais pas si c'est des grains de beauté, mais il a des petits points un peu partout. On va dire que c'est des taches de rousseur. Ouais, c'est des taches de rousseur, je pense. Et sa bouche. Voilà. Donc, il n'est pas du tout content là. Donc, c'est un jeune homme, il commence à avoir un peu de barbe, donc il faut faire des petits points un peu partout. Pas trop marqué non plus. C'est pas un ivrogne. Donc, voilà. Une forme d'attache ici. Les petits clous qui vont bien. Le nœud. Voilà. Ensuite, qu'est-ce qu'il reste à faire? On va prendre un trait encore plus fin et on va faire les petits détails. Donc, son armure qui est un peu quand même abîmée. Donc, on y va. Et on va colorier l'intérieur de ses pupilles. Donc, on prend un feutre. Et c'est parti. Voilà, ça fait ressortir les yeux. On fait la même chose de l'autre côté. Voilà. Je fais un trait un peu plus fin. Pour rajouter des détails. Là, des cheveux qui passent ici. Détail des oreilles. Et voilà, on a fini Harold de Dragon 2. Je vous invite à essayer de votre côté. Voilà, là il est vraiment en mode vénère, donc
n'hésitez pas à le reproduire. Et puis, moi, je vous dis à la prochaine pour un autre tutoriel. A plus!